But wetin I dey discover this place, dem first do something like increase stamp or something like that for this place. The increase stamp wey dem first do, the person wey do am, e no do am well. Okay. E do am rough. Okay. So e do the thing rough. So the man come dey complain. Dem even get issue like the man arrest am. So before he give me this work, he tell me say if I know say I no fit do am, make I let am know. I say no, I'll try my best. No be say we be the best, but we dey try our best. Yes. My guy, my guy, no never be again. Do things good now. I know, I want to eat that. Ah, my people, I dey greet una with the time wey una watch my video. This is, you know, one Edo State Market Blog. I send my greeting. God go bless you wherever you dey watch me. Today I dey one side. I still dey on the side tour. I dey one side. I wan show you one new thing wey people don see, but some many people never see am. Abeg, na first time you dey see me, make you press the subscribe button. Press the subscribe button. I use God beg you, follow my Facebook page, Edo State Market Blog 2. Abeg, the page no get followers. Una no dey share the video. Una no dey do well. Una abeg, abeg, make I lay down, abeg. Una follow Edo State Market Blog 2 for Facebook, abeg. Una still dey share the video, abeg, abeg, abeg. May God bless una. So we dey side now, we dey with Kevin. Many of una know Kevin. Kevin na tiler. E dey fix tiles. Na Kevin do. But today video go surprise una, sir. Kevin no come fix tiles for inside house today o. He no come fix house tiles for kitchen today o. He come fix tiles for compound. If una watch back now, I wan carry una round first before I start dey talk. Abeg, if na first time you dey watch me, make you press the subscribe button. Kevin na tiles e dey do. Una know Kevin well well. E don work for una from people dey America, maybe Europe, e don work for many of una. So abeg, I wan show una the work we do for outside. Inside compound, na him for fix tiles. If you watch this ground, na Kevin fix am. Show dem, bros. Na this particular tiles he use. You see am so? Na this particular tiles Kevin use take do ground. So na this particular tiles he use. So make una see the ground now. Come, show you. See all these men now. They dey work. You watch am, if you watch am, they dey on tape. Show dem dey on tape, they dey work. So they dey fix tiles for ground. You understand so? They dey work. They get their pinchers, abi na plier. E dey with them, they dey adjust am make for follow the wall, the edge. Go show them the edge. Make for follow. Because this place na e be like lounge, as in where they relax, small bar for inside compound. So in a circle, you have to make the tiles follow am circle. So na the guy dey do so. They make sure you take right measurement. You understand so? See the tiles wey they use, different colors. See tiles wey they use for this. Let's go. See the place wey I no know how long e dey work for here o. I go ask am how long because e don fix am. This land like na 100 by 100, na 100 by 100, yes. E don fix a lot of space dey. So come show them ground. Make dem see the ground. To show them ground, make dem see wetin Kevin do. So if you watch the way they take do this borehole now, look at this borehole and wetin do. Call the fix tiles. If you enter this compound, you no go know where borehole dey. Except say maybe you come inside, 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 you come see this thing. You no know where borehole dey. You see calculation. You see things dey, if you dey do things right. Na the money wey you dey spend, na the person spend o. Na you no see right, na you no give right person work. You know what I'm so? Na you no give right person work, make do work for you. Na make you dey feel say maybe this person spend big money to do am. No. Na money wey you dey spend for your house, na you still spend. You see am? So let's come. Chamber dey this house o. Come. See chamber. You see am so? You see chamber. If they put tiles for here now, they go dress this place. You no go know say chamber even dey sef. You no go even know sef. You no go know. No tell say chamber dey, you no go even know. So I go ask soakaway dey, because soakaway don confuse me. I no know where soakaway even dey. But with time, I go discover where soakaway dey. Una go. See tank. See tank stand. See tank stand. See am. Una see am. When you give engineer wey no work, when you give people wey no work, make dem build your house, na the result you go see. When you give people, imagine see the landscaping now. The water, where the water dey flow. Water flow from there. Abeg, bros, go that side, make you show the landscaping. Drive, you come back, you turn, come meet me again. Go down. From that there cameraman dey so, where cameraman dey go so, behind me come dey, you go see say if you pour water, one cup of water, turn. If you pour one cup of water from that ground now, e go roll, e go roll dey come. Follow me dey come. E go roll dey come. You understand me so? So, e go roll dey come. Good, e go roll dey come. E go roll, roll, roll. E go roll go this place. You see landscaping? You see landscaping? Go roll, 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 go that side. If Kevin no know work, e for get issue with landscaping. Na because he know work, na make am no get issue with landscaping. He make sure say he landscape this area, say water no go dey stop, e no go dey hook. Because if water dey hook for this place, e go dey soak, e go dey make the tiles dey pull. But he did a wonderful job. See the edge now, e dey roll dey go. I wan shock you now. I wan on this tap now. Watch. See as the water dey flow dey go. Watch. See as the flow dey go. See am so. See as show the flow dey go. You see am? Water no get any reason to hold ground or stay. You see am so? I wan, before I follow Kevin talk, because this video now, e dey exciting, e dey educating. I wan una sit down, una watch una. I know say many people dey go up and say, ah, they no know wetin dem go do, whether na create floor dem go do o, whether na German floor dem go do o, whether na new method now dey show una so. They dey use tiles for compound now. So many people dey do am. Those celebrities for Lagos, all of them, tiles they dey use for their compound now. So I go dey ask Kevin question, how safe e be to put tiles for compound where motor go drive pass? How safe it is? Let's see the compound first. See chamber o. See chamber. See chamber. So this place, they vacuum this place. Actually, the water level, water control, na 100%. Believe me. Okay, just follow me like that. Dey go. Let me go meet Kevin now. Make me and Kevin talk. Okay, they dey work like this now. Make we come meet Kevin. Yeah, Kevin for dey work like this now. Make we follow Kevin talk. You understand? So, see am na Kevin, una know Kevin very well. You see am na, una know Kevin. Kevin no be person wey una no know, una know Kevin very well. Kevin don work for una side for so many sides. So na one of the sites na Kevin dey like this so. And na una still give una this side so. Na Edo Market Blog person na still give Kevin this job so. So for this opportunity, now I still showcase this work, make una for still dey give Kevin more work. Kevin, come. I dey with Kevin. You understand me? So Kevin go follow me talk. I go dey ask Kevin question. Like I talk am so, this person wey this side this one, one of them wey dey abroad. I believe say the person, I don't know, a man or woman, go still dey watch this video like this. Now you see am say I see the site wey give Kevin, make Kevin dey do tiles. I don't know how e take come about this concept. Wey say, ah, Kevin, no, na tiles I wan use o. I no wan use concrete o. I no wan use. I no know her experience for flooring wey she don first do, wey she come decide say na tiles the person wan use for her compound. For her compound, no na she or she, I dey make mistake for her. So Kevin, you go near me. So this one na person, Kevin. You know so you go greet your people. Appreciate them for the love wey they show you, of the truth. They show you love, you work on them. One of the side you dey so you go appreciate them. And upon opportunity to appreciate this particular person, whether na man or woman, I don't know, you appreciate them. As they watch, maybe the person fit dey watch video. I want to say thank you with your boy Kevin. I want to say thank you again for the I better talk like woman. Talk audible. I want to say thank you for the belief una believe me. As na your boy Kevin, I thank una for the trust, for the understanding, and for the patience una dey give me and the time. Okay. I want to say thank you. Okay, this person wey give you work now, tell am thank you. This person wey give me work, thank you so much. And the person wey give me work, the person appreciate the work. Na madam or na oga? Na oga na. Okay. Oga, thank you very much. Kevin na very cool gentleman. He dress dey low like Ajobo pikin. Thank you, thank you, thank you, thank you. God go bless you. You go see money dey use. You understand? So God bless you. God go bless you. And you go dey give more people work for Edo Market Blog. You go dey build join, you go dey build house join many many houses. You go live to stay your house, enjoy am, reap the reward of your labor, abi? In Jesus' name. So Kevin, how work dey be this period? Work as this compound dey now. So to make am dey solid well, we need to use sand, stone dust and cement, and enough of cement. Mostly that stone dust and cement must catch am. Okay, before we come, how una take come about this idea? Say the man say he wan use tiles. How una take come about this plan? You know say people wey dey that side, for those abroad people, dem dey do different things, dem dey create different things. So as he give us this idea, say see, we wan use this kind tiles for here. Then we need to create our idea, understand, like, look, we first set am for where we look, whether e go first dey solid before we start to dey. We no just carry come, just start to dey lay the work. We first observe where e dey, then we first check am. As we check am, we see am say yes, then we have to keep. Okay, when he tell you say you wan use tiles, when he tell you say you wan use tiles for the compound, the thing surprise you, or you feel like say e no dey possible? No, e no surprise me. Okay. Because time when I even dey learn work, I don see that time when dem dey put tiles for floor, even for movie, you see am dem dey put tiles. Even if you watch the movie, you say, "Wow, see how this tile is fine." See how this Okay, like this now, like this now, since when you start this site, this na 100 by 100, abi? Yeah, this one na 100. So when you start this site, when you start this ground? I start this ground on Monday for here. On Monday this week? Yes, this week Monday now. Then you just like this o? Yes. Wow. Because I get a lot of boys dey ground. Workers, yes. Okay, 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 okay. Okay. A lot of workers. Okay, okay. So keep watching. We dey with Kevin. Abeg, make una give am work. You understand? So una know Kevin very well. Kevin na person wey dey deliver for Edo Market concerning tiles. So far, we just do video for on that first, second video for July. We do that video like this na August like this. So abeg, make una, if dem say Kevin dey outright with him work, una for no dey give am work. Na because say e dey deliver, na make una dey give am work. Make una no lose this guy, make una continue to give am job. Like this now, people dey traveling, they dey outside state, outside Benin. Even inside Benin, for go, you see far like Ekpoma, Auchi, inside Edo State, I mean, you see far. People dey get houses. People get for house for Lagos, they get for East, Delta State sef. You fit work for them so. Yes, I fit work for them. I depend on them because I dey Benin now. They no really say the same money wey they dey do for Benin that they dey do for that side. So na depend on the place, depend on the location. So na just na different money, different price. And this one now, no be the way we take dey fix inside, we take dey fix this one. E dey different for inside. And this one dey solid for inside because motor go dey pass. Okay, na that one I wan ask you sef. So now this one now, this you add more cement. Yes, make for strong. Catch am, make for strong. If you ready to do this work, you ready to buy cement, no your complain for cement. Okay. Because of the motor go pass am. But e get any numbers of motor no fit enter this compound? No, no, e no get numbers of motor. Okay, any motor fit, any motor. As this place dey, this compound na 10 motor fit enter, 10 go enter, e no go crack. No, e no go No go break. E just dey, e no go break. Ah. So carry, make I carry us round. Kevin na gentleman. Kevin dey aja, dey aja, dey aja. E dey work. This one na soakaway, like chamber. Chamber. You dey open am. You see all these black tiles. Yeah, na chamber in case e get error, because this one too go down. Okay, in case e get error, we don know the place wey don for bring the chamber come outside. You look all those place now, all this black. All this black wey go na pipe follow am. Okay, pipe. Yes, in case error dey now, they know the place. No be the one they call dey break different tiles. Oh, wow, wow. That means they break all this place now, fit fix am again. Yes, they fit fix am again. Oh, that's good. If you explain one thing give me, very, as in, I no understand. You say this place now, na pipe from inside house na follow you come. Yes, na pipe for this side. Okay, okay, see am na truth. You see am so. See am na follow am come, abi? Yes. So, in case maybe I need adjustment come dey on that ground, they fit trace am through this. Okay. But what I discover this place, they fit do something like increase stamp or something like that for this place. The increase stamp wey they fit do, the person wey do am, e no do am well. Okay. E do am rough. Okay. So e do the thing rough. So the man come dey complain. They even get issue like the man arrest am. So before he give me this work, he tell me say if I know say I no fit do am, make I let am know. I say no, I'll try my best. No be say we be the best, but we dey try our best. Yes, yes. Wow, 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 wow. Okay, what of the level wey you take? I like am. Now, water fit flow for this place, go outside gate. Water fit flow come this particular place. How you take take level? How you take really work for this place? Take level like that. When the level perfect like this. To take level, we need to first use our plumb. They check am. the way where e go slope go. We need to gather, think where e go slope go. And if you see am now, dem put pipe for there. So we need to take am like this. Water go dey go this side, then follow am, come go meet am for side. Both the back, we go carry am, then put am in the pipe. Now, people, this guy say he start this work on Monday. Today na Today na Wednesday. Wednesday. He start on Monday. Now, just 3 days now, he don achieve great heights. Abeg, I wan appreciate you, Kevin. You understand me? So you no disappoint me. I wan appreciate you. Abeg, make you continue dey represent Edo Market Blog well. I no wan hear story. I dey happy for the work wey this guy dey do. Imagine this one na big work wey this guy do and the wisdom wey he apply for this place wey say get success. You wey dey watch this work now, you go dey amazed. Even the man wey get this place go dey amazed say this boy no disappoint am. Because person wey first do concrete for here, e disappoint the man. Say now na this boy come, he come, he no disappoint am. So far, wetin I dey see with my two eyes, show this ground, show the ground, make the man dey see the ground well. Make say we dey talk for talking sake. This guy no disappoint am. You understand me? See the work wey he do. Kevin, you try. I believe say you go do more good work for other people. Abeg, you wey wan do tiles for your house, no be only compound Kevin dey do. Kevin dey do kitchen, room, anywhere. Concerning tiles. Concerning tiles, dey do everywhere, both the room, the floor, anything I dey do am. Both wall, both fence. If you want to put tiles for fence, yes. Okay. So abeg, you say everything concerning tiles, you dey do am. You know, this tile na Nigeria tiles. Yeah, this tiles na Nigeria tiles. Okay, okay, okay. So you tell me say motor fit climb this place, drive, motor fit park for this place now. Yes, motor fit park. Motor fit park well. You see this tiles now, make dem no like person wan come use any outside. Dem no dey use all those kind 60 by 60 for parlour. Dem dey do this outside. Why? Because that one dey draw. Okay, dey draw. Like this one now, water wan dey enter. E no be like as e dey go. Okay. This kind one no dey for 60 by 60. This one dey for 60 by 60. But you no fit enter. You fit put am. Okay, but e get the kind one wey we go put for 60 by 60. Wey rough for face. Wey rough for face. Yes, wey you fit dey grip leg. Okay, okay. So mo waka around. Abeg, subscribe. No just dey watch me. Subscribe, biko. Abeg, my Facebook page, Edo State Market Blog 2. Abeg, just go Facebook, click Edo State Market Blog 2. Follow am. Still dey share my video. E no easy o, e no easy. I dey try. Where I for come so far o. I enter bike, enter bike, enter bike, I reach place. So I'm like, God bless una. Abeg, una dey follow me for Facebook. Abeg, let's go. Okay, this edge now. How you want to work on this edge? This edge, so we'll put skirting. So you put skirt for here like this. Skirting, yes, for this edge. Both the fence. Okay. And we'll put skirting for everywhere. Okay. Skirt go make am fine. Skirt go come make am fine well. Okay, now see dress am, now see clean this ground again, polish am again, now see ground. I will still polish am after we don fix skirt. So what I take polish am? We get chemical. Okay, chemical dey polish am, go dey shine. Come dey shine. Okay, what are you doing now? How you want to do this place now? This one na chamber. You cover am, leave am like that. We'll leave am. The man say he need am like this. We'll leave this place. Say leave am like this. Yes. But if the man no leave am like that, any solution dey? Solution dey for cover am. But you fit give them sign say na chamber dey. Okay. We fit give them. We fit still put as they tell they put black tiles. Okay. We fit put black tiles like that. Okay. Okay, see, if you watch now, see the old one wey the person first do. The increase is very poor. I no lie you, increase very poor. And I no show them like that. Just say it's very poor. You see, and so I no just go fast. Come see me, I come show now the work wey person poor, wey person first do, dey very poor, and e dey embarrassing. You understand? So I beg, una give Kevin job. I beg, Kevin, ready to work. Yes. You understand? So if person give you work, take am serious. Like you take this man own serious. Imagine say na third day now you dey like this now. Don achieve this height. Take am serious like that. Okay, come. Okay, last question I wan ask you. Hope say the man buy una enough tiles. Yes. Hope say una no dey misuse these tiles. No, no, we no dey misuse am. We buy enough tiles. Yes, we no dey misuse am. No, some people say tiles dey ground, they go dey break break it, dey adjust am anyhow. They No, we no just be like that. Because e no easy to get this money o. Easy to get this money. I know easy, no easy o. So show them how they dey work, show them how they dey work. Make dem see, no be say I come dey do camouflage. I see them dey start dey work. You see am so. So this one na Edo State Market Blog. Like I talk am, abeg make you follow us for Facebook, Edo State Market Blog 2. I use to beg you, all these guys are doing wonderfully well. They do wonderful job. Abeg, na this na you now say make dem learn work. They don learn work. Make una give them job. You see am so. Abeg, una show them love. Una no leave them. Come inside, bros. Come inside, abeg. So abeg. So they don learn work finish. Now wetin they take dey feed pikin, na they pay their bills. So they don learn work and they do am perfectly well. You no go carry their money go give another person. You dey watch me, you love me so much. Make you always dey give my people work. Make dem for fit dey happy and make dem for dey live well. E no easy for Nigeria. No dey use clear dey play Nigeria o. No use clear na him know. So come see the work wey dey for here. If you watch now, why this guy dey do am like this now? Make water for no dey enter inside. Okay, they block am so. Yes, they block am. That means they seal am like They seal am? Yes. Make water for no dey enter inside. Okay, okay. That's experience. Yeah. Okay, if at all at all issue come dey now, maybe mistake dey happen now. So the man come call you say, "I see one mistake o." How you come take address am? If e see one mistake, he call me, I need to come. Okay. Come adjust am. Okay, okay. Okay, abeg. Come adjust. Abeg, una don hear from Kevin. People wey dey for Edo Market Blog, I trust them and they dey reliable. Make you give Kevin work. Make you go your work. Make you go your side, go work for you. God bless you. So you get to, sorry o. How price, because one thing about we dey na price we dey talk about o. Come this side, make we talk about price. They show you the work, they see the work o. Show them the edge, the edge. They mostly they want to see the edge. They want to see the edge wey Kevin do. Check the edge. Check the edge. Come, yeah. So how price e be now? Price now. If you see this copper, no be the same price with this side. Like this copper meter, if you wan do am, both sun, you know say sun dey, and this place na sun you need, you no need rain. Okay. So if you wan do this one by meter, we dey do am by meter, 1,700, sometimes 2,000. Like this man, since na the first time I dey work for am. So to take make my work boost, I need to do am for meter for am 1,700. Okay, you reduce price because na first customer. Yes. Okay. So he say he do am because na first time the man dey call am. You see am so, he still dey friendly. E no easy for everybody. They say a good turn deserve another. Abeg, make una refer am. Oga, e don work for you, you don see Kevin work and your house dey beautiful. You understand? So big thanks to you and big congratulations to you again and again. Abeg, make you refer Kevin. When you don finish work, you see am say you like am, you give recommendation, say, "Ah, Kevin, thank you, I like your job." Abeg, make you no leave Kevin like that. Make you still dey tell your friends say, "Kevin do work for me, see work wey he do for me." For the landscaping, Kevin did 100%, as in perfect. Water no go fit stay your tiles, wey come dey sink inside, come dey make your tiles dey pull, water dey flow. You understand me? So the ones wey go even stay sef, na sun go dry am. E no go even see where e enter. So abeg, make una give Kevin job. You say na 1,700 take do am for per square meter, abi? Yes. So, but they dey give you as contract too, abi? They dey give me as contract. Okay, for They wan give me this one as contract. The money wey I take carry am, maybe na different. Since Yeah, this na 50 by 100 remain for you so. Yeah, 50 by 100. This 50 by 100, they give me everything wey I carry go dey go 800. Okay, okay. If I too look the person, I fit leave am for 500. Okay. Okay, na this time, when you dey expect to finish site? Site, I dey expect to finish am on Saturday. Just finish everything. Okay, that's good. We don almost through with everything. Cool, we don go far. So God bless you now. I no talk too much. Any question I fail to ask, make una write for comment section or call im number. Im number dey the screen. You understand me so? Like I talk, I no be only outside dey do. Dey fix that for inside room. You understand me so? Because I dey happy to see say development dey come like this. As this man bring development come the market block so with the compound like this, other people like, "Ah, this thing e good o, e make sense. I wan try am. Make I put am for my compound." Keep watching. Until I see una again. Remain blessed.